Jæja, hér gáta kvöldsins. Fyrir aftan mig minnisvarði mann sem var fæddur 1868 og dó 1961. Hann var mjög frægur á sinni tíð, þótt hann giftist aldrei. En meðal þess sem hann afrekaði ævina var að stofna tvö knattspyrnufélög. Fyrst Val 1911, síðan Hauka 1931. Að auki stofnaði hann Karlakórinn Fóssbræður og kristilegu samtökin KFUMOK. Já, hver maðurinn? Það vita það hins vegar færri að séra Friðrik fæddist ekki í Reykjavík þar sem hann bjó nánast alla sína tíð, heldur að Hálsi í Svarfaðardal, Steinsnar frá Dalvík. Og það hér á Hálsi sem minnisvarðin og var vígður við hátíðlega athöfn ára 1995 og viðstaddur var Sigurbjörn Einarsson þáverandi biskup. Einn af hvatamönnum þess að minnisvarði yrði reistur yfir séra Friðrik var Jón Oddgeir Guðmundsson á Akureyri. Ég fekk hann til að segja mér frá því. Aðdragandinn að ég reisa minnisvarða séra Friðriksson, stofnanda KFM og K á Íslandi, má rekja til þess að sem barn sótti ég sunnudagaskóla og síðar KFM var þar í yngri deild og úlingadeild og var sótti mjög staðfastlega fund og svo frétti kynntist í því að séra Friðrik var nú bara fæddur út í Svarfaðardal, Hálsi í Svarfaðardal og þá fór að blunda með mér að við þyrftum að koma minnisvarða séra Friðriksson og ég frétti af því að einn maður á Dalvík, Július Kristjánsson, hefði mikinn áhuga á því að reisa minnisvarða séra Friðriksson. Svo ég bara hafði samband við hann. Það var eiginlega fyrsta verki okkar að fá að reisa minnisvarða. Það var að tala við landeigendur á Hálsi sem voru Guðrún og Friðrik. Og við fórum til þeirra og hittum við áttu góðan fund og þau tóku bein okkar mjög vel og það skemmtilega að Guðrún og Friðrik sem byggu á Hálsi, það sömu nöfn, það Friðrik Friðriksson og Guðrún hétt móðir hans, svo þetta var dálítið skemmtilegt að hitta ábúendur með sömu nöfnum og náttúrulega undirbyggum það að þetta myndi nú kosta dálítið mikið þeirri nú að standa vel að þau að minni svarðanum þannig merkilega mann sér af Friðrik Friðriksson sem verði svona búin að hafa mikið láhrif á íslenska þjóð. En þá skeiðu það að Július heyrir í Halldóri Blöndal sem var ráðherra í ríkisstjórn Íslands, samgöngur að þeirra. Hann tekur Július er ræða við hann og hann bara ákveður eftir það samtala að vegagerðin gerir stoppistað við það sem viljum reisa minnisvarðan. Og hann lætur vegagerðin að sem sett vita hans vilja og hún tekur honum vel. Já, og þessa stuttu stund sem ég búin að vera hér við minnisvarðan hafa keyrt örugglega 100 til 150 bílar, jafnvel 200. Ekki einn hefur stoppað hér. Annarkvort sjá bílstjórar ekki ástæðu til þess eða það sem ég held. Þeir hafa ekki hugmynd að hér sé minnisvarði séra Friðrik. Og athöfnin byrjaði klukkan 2 og með því að kirkjukór Dalvíkur kirkju hann söng sálma séra Friðriks. Við nokkrir KFM félagar lásum reyningarorð úr Biblíunni, uppáhalds reyningaversera fyrir Svíðssona. Frú hérna Guðrún sem býr að Hálsi, hún afhjúpaði minnisvarðan með teppi sem áður var búið að nota við minnisvarðum Jón Sveins og Nonna. Hann
hafði komið til landsins nokkur áður og var afhjúpaður fyrir neðan nonna hús. Nú og fyrir þá sem hafa aldrei komið norður, ætla sér það ekki, að nenna því ekki, þá má benda þeim á það að það er til fræg stytta af Friðriki, Friðrik og drengurinn, sem er nánast í túninu fyrir neðan menntaskólinn Reykjavík, þar að segja við Lækjargötu. Það var Sigurinn Ólafsson sem gerði þessa höggmynd, en Friðrik satt fyrir veturinn 1952-3 og styttan við skömmu síðar. Björn T.H. Björnsson sagði að þessi stytta sýndi góðlátan virðuleika. En eins og frægt er, þá giftist séra Friðrik aldrei og eignaðist ekki afkomendur.